Nangmar bihek pati bihek pupu he chinang bakla nangmar achi che dak re nemar thepik thethat sala amar ningon chi che ta therak amek. Aphrangsi neli channel along nanglangdunver atum aphan kardom pajirlo. Lapen neli channel subscribe kelang mate nanglitum subscribe tha lapen bell icon press tha lasi chokchedon sitame comment along nangpidun tha. Lasi ilitum Karbi Anglong superstar dancer do lapen itum sopinso atum ta langtha. Ilitum kali itum amehai abangke kekan kelun athekpik lasi nanglitum langtha to. Dancer superstar itum Karbi Anglong na do lasi itum amehai aphan langtha to. Om Sami. Kopi mati. Natamji. Hare chani. Athe kopi. Jirho giri. Naklon nangrindi. Hadong kamukamti. Jirpo pen nangjuiji pune. Bang tame mati. Naklon nangrindi. Hadong kamukamti. Jirpo pen nangjuiji pune. कहाँ से आते हैं? Neke nangpaklang longle korpi nangsi tin thap ma pu cholo, neke nangpaklang longle pin e phoi ta neke nangpaklang kelang. To kaprek atum aphan nangpaklang ma pu cholo, to nanglitum ta charju tha to. Comment along nangthan, nanglitum jongsi paklang-etlo pulote comment along nangthan to, langtha. He chinang bakla nangmar achi che therak re nemar thepik thethat sala amar ningon chi che ta therak amek. Non abangke di ilitum akorte angjir atum ta di kachinghon asimbot thepikpik lasi nanglitum ta charlidun tha kachinghon asimbot sita latum along cheridunpik nangji. Chinghondun thekthe pulote to langtha. Thom ta jirklikle lo, lapu ke ne bongso lo, lapu ke ne ik lo, lapen itum abangke thom aphan jirikle pu nang bisa si itum aphan, ladu. Lepak pu nangthui demi. Kardom, pini ke la-ansi ingtonkokpo, lasi nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang mate nanglitum subscribe tha lapen bell icon press tha. Neli channel jongsi nanglitum kaike langverji pute subscribe ik denoi. Neli ko-an ma channel along video ke upload nanglitum alongsi first nanglipo.